batu semua ya. Ya. Tuh. Namanya itu Tronton Poso itu jalannya ya lur. Nggak sotrek dia. Dari sana kok rame banget ya lur, daerah Palembang. Rame Inuti semua. Kok penting kok ya. Wah, yuk ramenya. Rame dia. Yuk ramenya. Nih ada yang Mbak Surya ini. 1, 2, 3. Bang, Mbak Suri bang. Dino 500. Halo lanjut kembali. Ada rumah seperti itu lur. Satu belum keluar ya. Nih. Nih ada 500. Ya. Ini ada engkel. Nih. Begini banyak truk sawit ya lur. Pangestu. Ragasa. Oh, ramenya dari sana. Ada kantor perondolan lur, bemper standaran lur. Kayaknya kok gitu ya. Ada giga terpal kota lur. Desain P71 cepat ya. Sangat ramai dia. Ya. Nih ada truk sawit lur. Truk sawit. Nih. Oh. Truk ganja. Yuk ramenya. Kan dilintas rame. Coba berhenti. Banyak jalan lur. Ya. Ramenya ya dia. Motong jalan dia. Kok anak kalau sekolah ini cowok-cowok ini. Dan hari libur. Sekarang ada truk sawit lagi lur. Di antar sawit aja lur, 5 lur. Ada bis, terima sotrek. Ini ada 500. Itu arah Palembang. Tuh. Ada kantor sawit lur. Ada singkong atau telo balap. Dibawa kemana dan di komen. Ke kantor. Ya. Dari arah Palembang. Coba sama terus. Gabok. Yoi.